Şu anda baktığınız binalar tam 5000 yıllık yerleşim birimi. Burası Hatay'ın Antakya ilçesi. Şöyle etrafıma bir baktığımda benim canım çok sıkılıyor. Çünkü 5 yıl önce tam olarak bu noktada, yani eski Antakya'daydım. Gördüğünüz bu binalar 6 Şubat depreminden kalma binalar. Ve şu an ayak bastığımız yerler tam olarak eski Antakya. Bazılarınızın geldiği, bazılarınızın turizm için, bazılarınızın iş için, bazılarınızdan burada yaşayarak büyüdüğü o eski Antakya, o turizmin merkezi olan Antakya'dayız. 5 yıl önce şurada yürürken buradaki neşeli cıvıl cıvıl ortamı, sarı sokak lambalarını, dükkanları, esnafı, barları, restoranları, kafeleri falan çok net hatırlıyorum. Ama şu an tam olarak o noktada olduğumu resmen idrak edemiyorum. Sanki o binalar daha burada yokmuş da 5000 yıl öncesine dönmüşüm gibi hissettim. Neden 5000 yıl diyorum? Aslında Antakya bölgesi ve belki Hatay'da diyebiliriz buna. Bu bölge tam 5000 yıllık bir yerleşim birimi. Milattan önce 3000 yılında buraya Hititler, daha sonrasında Mısır uygarlığı, Helenistik bir dönem yaşanıyor. Ardından Roma İmparatorluğu, Bizans geliyor. Yavuz Sultan Selim'le 1500'lerde Osmanlı İmparatorluğu ayak basıyor. 1918 yılında da 1. Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla burası Fransız himayesine geçiyor. Bir dönem Fransızlarda kaldıktan sonra da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk şahsi meselemdir dedikten sonra kendisi göremiyor ama 1939'da topraklarımıza katılıyor ve şu anda gördüğünüz Hatay Antakya'dayız. Ben şurayı size özellikle göstermek istiyorum. Burası tarihi bir yer. Buraya normalde çivi çakamazsınız, yasak. Burayı yıkabilecek tek şey depremdi. O da bu şehrin başına geldi ve çok kötü bir şekilde geldi. Çok etkileyici bir görüntü var burada. Yani yerdeki döşemelerden anlayabiliriz. Muhtemelen şu anda tarihi bir yapının ya avlusundayızdır ya bir odasındayızdır. Bir kısmındayız en azından. Sol tarafımı görüyorsunuz, tamamen yıkılmış durumda. Biraz da Halep'e benzettim ben burayı. Sağ tarafımızı da ben Çernobil'e benzettim açıkçası. Neden diye sorabilirsiniz. İnsanlar belli bir sebeplerden ötürü belli bölgeleri, yerleşim alanlarını terk ettiklerinde içinden tekrar doğa yeşermeye başlıyor ve vahşi yaşam da tekrar yeşermeye başlıyor. Ve şöyle bir baktığımızda burada az önce de söylediğim gibi turistik bir alan vardı. Belki bir Fransız, bir Alman da gelip burada eurosuyla, dolarıyla bazı harcamalar yaptığı bir dükkana giriyordu. Burada belki bir hediyelik eşyacı vardı. Ve şu anda baktığımızda yeşermiş bir doğa var. Aynı zamanda şu anda bugün de itibariyle her gün burada deprem yaşanmaya devam ediyor. İrili ufaklı küçük depremler yaşanıyor. Muhtemelen bölge halkı artık o kadar alışkın ki bu ufak depremlere, belki de buna uyum sağlayarak yaşamaya başladılar. Büyük ihtimalle burada bir otomotiv dükkanı vardı, bak parça ve servis diyor. Burada kalmış. Burada bir ayakkabı. Ya belki esnaftan birinin, bilmiyorum yani. Eşyalar o kadar taze ve güncel ki burada bir hayat vardı ve hayat akmaya devam ediyordu. Bilmiyorum kameradan size geçiyor mu, ne kadar geçiyor bu hissiyat, ama burada yerlere bakmadan geçemiyorum çünkü yerlerde gördüğüm şeyler aynı Çernobil'deki gibi. Bunlar yaşanmadan önceki hayatı da gösteriyor. Bak bu tatlışlar da burada ya. Şimdi eski bir Antakya evinin belki de avlusu olan bir yer gördüm. Üzerinde de bizim Suriye videolarımızdan da tanıdığınız abi memleketime hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş Nasılsın geldin Kemal? İyiyim, seni sormalı. İyiyim vallahi, sağ olsun. Şimdi bizim yine bir kadraj düzenlememiz gerekecek. Aşağıdan ivmeli tut abi. Ya, Suriye'de yıkımı çektik ama işte işin kötü tarafı kendi ülkemizde, kendi memleketimizde, Hatay'da Suriye'den çok daha büyük bir yıkımı yine beraber çekiyoruz. Maalesef öyle. Yani ben en son şuna benzer bir yıkımı Suriye'de en net gördüğüm Humus'ta inanılmaz bir yıkım vardı. Halep tarafı da aynı şekilde bu depremden bizim şehirlerimiz gibi etkilenmişti ama böyle bir şeyi, özellikle ben neden bunu söylüyorum? 5 yıl önce eski Antakya'nın merkezindeydim. İnanamadım açıkçası 5 yıl önce burada bulunduğuma. Burası çok eski bir Rum konağı. Belki yüzlerce yıllık. Burası Şam'da, Halep'te gördüğümüz bir süs havuzu. Zaten ağaç evin zamanında kalmış. Bak tepede lambalar da var. Aynen Deprem öyle. öncesinde kalmış. Burası ışıklandırılmış. Çok güzel bir konakmış zamanında. Evet. Aynı eski Şam, eski Halep'teki gibi. Ama gördüğün gibi her yer harap olmuş halde. Ya kim bilir nasıl bir hayat vardı. 5 Şubat gecesi insanlar uyuyor. Saat 4:17'de böyle bir deprem gerçekleşiyor ve bak mesela şurada kapı sapasağlam, bina tamamen yıkılmış neredeyse. Evet. Belki bir tekmeyle tamamen yıkılacak bir bina şu an. O yüzden şu an buralarda bir tık daha riskli oluyor. Acıların en ağır yaşandığı yerlerden birindeyiz. Şu an yürüdüğümüz yer Yüzlerce eski yıllık Antakya yani. abi. Yani çok acayip bir şey. Bu değişik bir hissiyat yani. Bak cam kırıkları aşağıda. Belki pencereden düşmüş.
Abi ben şunu söylerim. Yani eğer Orta Doğu'yu anlamak istiyorsan, Şam'ı, Halep'i, Kudüs'ü, Bağdat'ı anlamak istiyorsan Antakya'ya gelerek anlayabilirsin diyordum. Çünkü bu medeniyetler beşiği olduğu için, farklı dinler, ırklar, mezhepler bir arada yaşadığı için. Ama artık öyle bir Antakya kalmadı maalesef. Şu an inşa edilmeye çalışılıyor. Eskisi gibi olur mu ya da kaç yıl sonra bu güzel görüntüyü görürüz bilmiyorum. Merhaba. Hello. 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 How are you? I'm fine. What's your name? My name is Tim. Where are you from? China. China. What are you doing here? Play. Playing. Yeah. Playing drones? Yeah. How do you feel in Hatay? I feel Yes. Yeah. it's okay. Actually we are YouTubers. No worries. Seni gördüğünde en azından korkmuş olabilir. Evet. Bu arada nasıl biz ilk karşılaştığımız kişi Çinli oldu burada ya? Çok Evet, acayip o değil da mi? çok tuhaf yani. Müşterileri eğitin diyor. Ha. Müşterileri okay. Eğitim veriyor. You are training the workers. Training. İki Tamam. kelime İngilizce bilmeden ta Çin'den buraya nasıl gelmiş adam? Helal Hadi o olsun buraya vallahi. geldi de biz nasıl böyle karşılaştık ya? Tabii. Okay. You are working in the construction. Construction. Have a nice day. Okay. Thank Okay, you. take care. Thank you. Thank Bye you. bye. Oğlum adamı korkuttuk ha. Dur biraz. Korkmadıysa adam değilim ya. Ne diyeyim? Ama şaşırttı beni. Bak şöyle bir yerden gelen tek kişi Çinli oluyor. Tabii. Aha. Allah, adam iyice korkacak ya. Çinli bir inşaat firması belki Tabii buradaysa. tabii. En azından burada eski Antakya'nın Ha. izlerini de olsa görebiliyorsun bak buralarda abi. Şuralar hala eski Antakya değil mi? Abi buranın her yer eski Antakya. Şam'daki, Halep'teki sokaklar hafızandaysa bir benzerini düşünebilirsin. Yani mimari olarak tamamen aynıydı. Bak şuraya bir şeyler yazmış insanlar. Bir çiçek var orada. Depremin anısına, deprem tarihini yazmışlar. Belki de burada yitip giden bir canın anısına çiçek çizmişler abi. Evet 6 Şubat yıl olarak sonsuz işareti yapmışlar. Aha. Şurayı gördüm ya bana resmen humusu hatırlattı. Yani sanki bir iç savaş yaşanmış ve iç savaştan yeni çıkmış bir şehir gibi. Bu arada sen Hataylısın. Evet, Hatay'ın küçük bir ilçesindenim, Hassa ilçesinden. Hassa. Buraları hep biliyordum. Depremden sonra kalbim iyice burada kaldı. Kendi arkadaşlarımla kurduğum bir derneğim var. Hatayar Derneği. Onunla beraber depremin başından beri sürekli projeler yapmaya geliyorum. Yardım projeleri. Çok Evet, güzel aynı güne tesadüf denk oldu. geldik, güzel oldu. Bu arada bak yine burada çiçekler var. Evet. Herhalde burada yitip giden canlara Onların anısına arkalarında hep depremin tarihi yazıyor ve yıl olarak da 6 Şubat yılı sonsuz olarak yazmışlar. sadece şurayı görsen direkt Suriye dersin değil mi? Yani şu karşı tarafı Bu gördüğünde. kesinlikle bir Suriye manzarası ya. İnanamıyorum yani şu an bu kadar çok tekrarda aynı şeyi söylemek istemiyorum ama 5 yıl önce şuradan geçerkenki ruh halimle şu ankini kıyaslayamıyorum bile. Bak burası eskiden ne olabilir? Dükkanların olduğu bir yerdi, böyle han tarzı bir yer olması. Şurada bir şey yazıyor. Son bakıştaki gözler kaldı aklımızda. Efecan Cihan. Her neyse burası ikinci katında tuvalet kısmı var. Belki aşağıda bir avlusu vardı yine buranın. Şurada gördüğünüz de buranın tarihini anlatan aslında bir mozaimsi bir şey. Sadece Müslümanlık için ve diğer dinler için değil, Hristiyanlık için de çok önemli bir merkez Hatay. Burada abi yukarıda dağda Saint Pierre Kilisesi var. Saint Pierre'de bazı Hristiyanların gelip hacı olduğu yer. Burası onların kutsal şehirlerinden biriydi burada. Evet. İncil'de de geçtiği gibi Christ yani Türkçe söylersek Hrist kelimesi ilk kez bu topraklarda söylenmiş. Tam Osmanlı mimarisiyle yapılmış. Çok yazık. Ya bu kadar güncel görünce mesela bak şurada hala depo yazısı orada. Kapı duruyor. Her şey Baksana üstüne burada yıkılmış. yeni sezon 20 lira yazıyor. Evet, Fiyatlar bakar da mısın düşükmüş ya? o zamanlar. Aynen. Harbiden gömlek diyor. Gömlek bak, 20 lira. 19.99. Bizim Suriye'deki özellikle Hama videosunu izlediyseniz orada Asi Nehri'ni göstermiştik. Aslında bu aynı nehir. Asi Nehri'nin özelliği asi olması zaten nehrin tersine akması. Antakya'nın kapalı çarşısına doğru ilerliyoruz. Şimdi şurada yeni yapılan bir bina görüyorum. Abi burası Hatay'ın bir yıllık sürede devlet kaldığındaki meclis binası. 1938-39 Evet, arası. evet, evet. Hatay'ın anavatana katılmadan önceki sürecindeki meclis binası. Devlet Başkanı Tayfur Sökmen'di. Bu meydan Hatay'ın merkezi diyebiliriz. Burada valilik binası falan daha çok hasar aldı. Şimdi yeniden bu meclis binasını aslında uygun şekilde inşa ediyorlar. Umarım eskisi gibi olur, insanlara moral olur yapıldığında tekrardan. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Şimdi çarşıya girerken şöyle bir şey dikkatimi çekti. Görmeden geçmek imkansız buradaki yıkımı da. Karşıda bazı binalarda üzerinde hasarsız yazabiliyor, az hasarlı yazabiliyor.
Efendime söyleyeyim 6 Şubat'tan beri buradayız. 12 deveden burada. Evet abi. Hoş geldiniz. Hoş Adım bulduk abi. Yusuf, Hoş soyadım bulduk. Serper. 6 Şubat'ta yaşananları ben size anlatabilirim Sayın Hocam. Siz burada mıydınız 6 Şubat'ta? Aynen öyledir. Güneş batıyor değil mi şu an? Evet. Ben size adınızı anlatabilirim Sayın Hocam. İsminiz? Mert. Ben Yusuf. Merhaba. Kemal. Kemal Baba. 5 Şubat'la 6 Şubat arasında Sayın Hocam, 6 Şubat Cumartesi pazara bağlayan gecedir. Ben neredeydim? Antakya'daydım. Rakı aldım. Ağdan size anlatıyorum tabii. Tabii, dinliyoruz. Şuraya koyalım. Bize Koy yalan abi. yok. Yalancı olan düşme. Dik bu da. Dik bu da. anlatıyordun Arabayı abi. Rakıyı aldın. Evet. Rakı yine burada. Aldın abi rakıyı. Aldım rakı. Şemsiyem var efendim. Sayın Hocam. Sempek Esası'nın oradan. Saint Pierre Kilisesi'nin oradan. Sempek Esası'nın oradan Tamam. rakı aldım. Yaşlı bir teyze vardı orada. Allah razı olsun. Öldük, kadın da öldük. Neyse. Ali Baba. Kemal. Kemal Baba. Mert. Mert Baba. Mehmet'e. Neyse. 5 parmak yağmur yağıyor. Efendim söyleyeyim. Gökyüzü kıpkırmızı. Subhanallah dedim. Ya Resulallah. Ben ayak koyma ha. Kalbim vuruyor Allah. Ben aldım Yusuf. Abi güneş gidiyor. Biz sana sonra gelelim mi? Şöyle bir Güneş gitsin. ışığı değerlendirelim. Çekim yapıyoruz. ya. Çarşıyacağız Çarşıyı da daha. çekeceğiz. Çekeceğiz. Sen Aha, burada mısın tamam. abi? Ben sizle birlikteyim. Onlar bilmezler. Hepsi Tamam kaçtı buyur çünkü. abi buyur. Tamam. Onlar kaçtı. O yüzden sana hocam bilmezler. Ben Hataylıyım abi. Ben biliyorum. Hataylı. Problem yok. Sen rahat buyur. Rahat buyur. Biz dolanalım uğrarız yanına. Namusuna ilk baş. Bu arada bak mesela bazı yerler tamamen yıkılmış, bazıları kalmış. Evet. Ve baya yan yana. Şimdi bazı yerler çok tarihi olduğu için kafana göre yıkamıyorsun. Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan izin alman Her gerekiyor. şey bu daha sonra Tabii, tabii, hasarlı burası- olup da yıkılanlar da aynı zamanda değil mi? Aha, burası tarihi bir yer olduğu için abi buraya Kültür Bakanlığı'nın izni olmadan yıkım yapamıyorsun. Evet. Allah aşkına. Abi geleceğiz biz sana. Abi geleceğiz sağ Geleceğiz olasın. abi, sağ İyi olasın. akşamlar. Eyvallah. İyi akşamlar hadi. Eyvallah abi, iyi Hadi akşamlar. eyvallah abicim sağ olasın. Eyvallah. Allah'a emanet. Ya 12 abi gel buradan içeriye doğru girelim. Biraz karanlık. 12 dev adam sana bu arada. Evet. Tek başıma 12 dev adam oluyorum valla. Şimdi böyle bir kapalı çarşıda da sendeki boy biraz ilgi çekici oluyor. Aa bak Alican. Şuraya bakar mısın? Bak işte şunlar her an düşebilir bu arada. Bu yüzden çarşıyı yıkacaklar bir de yani abi çok riskli yani ama Ya bak şu görüntü beni mesela altından geçerken ürküttü. Çünkü Tabii bak ki. şu an çıt çıt ediyor. Biraz daha şiddetli bir rüzgarda düşmesi an meselesi. Her an düşebilir. Nasıl hissediyorsunuz? Her gün burada dükkanı da açmak zorundasınız. Ekmeğinizi de kazanmak zorundasınız. Fırtına, yağmur, deprem oldu düşmedi. Yani şansımız Şansa. şansına bak. Belediye sağ olsun geldi, vali geldi, her şeyi kapattılar. Yukarı çıkmak istediler, çıkamadılar. Kimse girmiyor içeri yukarı kafayı toplamak için. burayı yıkmak da Giremiyor. kolay değil. Onun için bu Allah'a emanet kaldı böyle. Peki abi şimdi siz burada hala çalışıyorsunuz. İşlerinizi eskisi gibi yürütebiliyor musunuz? Tabii ki değil, yani daha eskisi gibi gitmiyor. Yapacak bir şey yok ama depremde Zaten bir 15 Eylül'e kadar buradayız. 15 Eylül'den sonra gidiyoruz burada. 15 Eylül'den sonra. 15 Eylül Nasıl olacak? Bakan geldi yıkacakmış burayı. Ha, bütün bu kapalı çarşı Bu yapıyor. çarşı, burası ayakkabılar tamam. benim dükkana dahil komple. Nereye geçiyorsunuz? İşte konteynerim vardı. Belki aşağıdaki dükkanlara taşınacağım. Ha, evet, Sağlam abi. orası ikinci etapta yıkılacak. İyi akşamlar abi. Kolay gelsin. Hayırlısı olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Esnafın da kapanma saatine denk geldik. Bak 4.17. 6 Şubat 4.17. Tam olarak depremin saati ve dakikasına kadar belirtilmiş. Yani biraz bu şehirdeki travmayı anlayabilirsiniz. Gel abi buradan giriyoruz. Şimdi Burası Ulu Cami'nin avlusu aynı zamanda. Burası Aha. Çınaraltı Künefe. Bu çınar çok eski tarihi bak, bir çınar. zaten şurada Çınar Ağa diye yazıyor. Evet. Ona dikkat. Yaş 120 diyor bak. Ağacın ana vatanı Kuzey Amerika. Aa, çok harbiden çok tarihi bir ağaç ya. 120 Tamam dur. yıllık. Ayaz. 120 yıllık çınar ağacını da
Dostumuz koruyor. Şimdi Kemal bizi Çınaraltı künefecisine getirdi. Burası çok meşhur bir yer galiba. Burası Antakya'nın en meşhur künefecisi belki Öyle de. mi? Gece kaldık. Umarım bulabiliriz. Allah geç kalmışız biraz. Maalesef. Kaçta kapanıyor abi burası? Saat 7 gibi kapanıyor. Komple çarşı 7'de kapanıyor değil mi? Tamam. İnşallah belki yarın Evet, kalabilirsek. yarına kalırsak yarın yeriz. Depremden hemen 2 ay sonra çarşıda dükkanı ilk açan siz misiniz? Ben buradan hiç gitmedim zaten. Depremden sonra burada yattık kalktık. O sırada da işte elektrikli, suydu falan yok. Yani o şekilde yaşadık. Geceleri ışık olsun diye ateş yaktık. Su ihtiyacımız, bu dağıtımlar falan geliyordu, yardım tırları. Onlardan topladığımız suyla su ihtiyacımızı falan karşılıyorduk. Şimdi nasıl peki? Depremin üzerinden 1,5 yıl geçti. Eskisi gibi işiniz devam ediyor mu? İnsanlar gelip gidiyor mu? Künefe yemeye, tatlı, soğuk bir şeyler atıştırmak Evet. için falan geliyorlar. Ama şu an herkes gibi bizim de derdimiz çarşının bir an önce yıkılıp yapılması. Yıkılıp yapılsın ki biz de tekrar eski işimize, eski düzenimize dönebilelim. İnşallah en kısa zamanda Bizim de ya. personellerimiz var. 15-20 tane çalışan var. İşte herkes bir şekilde rotasını tutturmaya çalışıyor. Depremden sonra geldik. Açmadan önce iş yerlerimizin temizliğiydi, düzenlemesiydi, her şeyini bu arada kendimiz yaptık esnaf olarak. Her yer moloz içerisindeydi. İşte burada caminin minaresi falan çökmüştü. Şu arka taraf normalde cami miydi? Evet, camiydi. Bak şu Buraya da bakabilirsiniz. Tamamıyla yıkıldı. Yeni baştan yapılıyor abi. Kültür ve Turizm Bakanlığı herhalde şu an camiydi orası. Komple baştan Kocaman aşağı bir yıkıldı. cami. Burası caminin avlusu zaten normalde. Bak şey falan var. Ya Abdest burası da alma caminin yerleri falan. avlusuydu. Tabii doğru. Çarşıda çünkü yürüdüğümüz kadarıyla biraz tehlikeli gibi. Etraftan her an Bazı her şey yerlerden düşebilir gibi düşebilirdi, duruyor yani. evet. Evet. Duvar çatlakları her Evet, yerde çatlaklar. var. Yani bunlar deprem görmüş, Çünkü hasarlı yapılar. şu anda da halihazırda sürekli deprem oluyor ya. Belki hasarlı olanlar her an tekrar Yani 4 ile 5 büyüklüğünde depremler oluyor hala. Sürekli oluyor Sallanıyorlar evet. Sürekli takip şöyle ediyorum. bir şey abi. bununla yaşamaya alıştınız o zaman siz artık. Yani sarsıntıdan az önce söylediğim gibi depremin şiddetini artık sallanıyor. Ha diyoruz 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu. Rasathane haline geldi. Aynen, tahminlerimiz de tutuyor genelde. Yani deprem gününden beri binlerce deprem gördük. Yani günde 2 defa, 3 defa, 5 defa Artık sallandığı hakikaten günler oldu. sismograf gibi tahmin edersiniz ya. Evet, aynen öyle oldu. İlk depremde de sallanmaya başladıkça şiddetini arttırdı. O tekrarlayacak mı diye ufacık sallansa bile artık içine bir kaygı oturuyor. Bekliyorsun işte Tabii, acaba tabii. öyle Acaba bir olacak devam mı? edecek mi gibi. Tekrar böyle bir gün yaşayacak mıyız gibisinden. Her yerden beton molozlarından kalkan Onu diyecektim bir tozlar de. Ben geldiğimden beri fark ettiğim şey nefes almakta bile güçlük çekiyor insan. Çünkü her taraf toz toprak. Bazı yıkan ekipler usulüne uygun yapmıyorlar. Yani suyla beraber yıkılması gerekiyor. Onu kullanmadıkları için her yer toz oluyor, asbest oluyor. Ben sana şöyle söyleyeyim, Bu burada insan yaşayan sağlığına da zararlı. tabii oluyor. kanser. Teşekkür ederim. İlerleyen zamanlarda bu insanların çoğunda kanser çıkacak. Akciğer kanseri yani. Topraktan, tozdan Abi dolayı. 1,5 yıldır sürekli burada bir toz bulutu. Ben mesela dağın oraya çıktığımda Gülderen tarafına bundan 5-6 ay önce şehri göremiyordum toz bulutundan. Düşünün bu insanlar maske yok, bir şey yok. Normal bir şekilde burada yaşadılar. Çoğu ciğerlerinde problem var şu an. Hep öksürüyor burada yaşayan insanlar. Yani bak şimdi suyu içerken bile fark ettim. Ağzımda, dudağımda böyle bir şey var. Toz, toprak olduğunu. Yutuyorsun abi. Yani bizim Farkında geleceğimizde olmadan- yıpratan bir şey bu. Farkında Sağlığımızı olmadan- yıpratan bir durum var ortada ama 10 sene sonra belki de biz olmayacak. Sevdiklerimiz olmayacak. Birçok insan olmayacak belki de. Bunun abi her gün farkındayız. sallandığı halde bir şehri terk etmiyorsa insanlar, yani öyle söyleyeyim Evet. sana. Her gün sallanıyor. Hasarlı iş yerlerinin yanında çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü bizim ekmeğimiz, memleketimiz burası. Biz burayı bırakıp gidemeyiz. Burada ölümü göze alarak çalışıyor da yani gerçekten ölümü göze alarak çalışıyorsun. Hasta olacağını biliyorsun. Ciğerimize kaçan o asbest dedikleri toz bulutları bizim sağlığımıza zarar veriyor yani. Bu kaçınılmaz bizim için ama bizim temennimiz şu: bir an önce bir şeyler yapılsın da biz kendi hayatımıza, kendi yaşantımıza bakalım. Buradan Ankara'ya gittim geçenlerde. Yemin ederim medeniyetten o kadar uzaklaşmışız ki yolda öyle bir çukurlar var ki arabayla gez kesin taş düşürürsün yani eğer böbrek taşın varsa. Bir yerde yemek yiyeceksin. Yemeğini şöyle 1 dakika beklettikten sonra yemeğin üstündeki toz tanelerini kendi gözlerinde görebilirsiniz. Az sonra arabanıza gittiğinizde arabanın ön cam sileceğini çalıştırmadan yola çıkamayacaksınız. Çünkü orada bir tabaka olacak böyle. O tabakayı biz sürekli ciğerlerimize 2 yıldan beri hemen hemen soluyoruz. Evet.
bu atmosferden çok etkilendiniz değil mi? Negatif anlamda çok etkiledi sizi. Burada yaşayan insanlar bu hayatı her gün yaşıyorlar. Ve Biz yaşamak mesela zorunda olarak yaşıyor. yani. Ben buraya geliyorum, projeler için 3 gün 4 gün kalıyorum. Çok kötü etkilenmiş şekilde gidiyorum. Benle beraber yardım projesine gelen arkadaşlarımın psikolojileri allak bullak oluyor. Bir hafta 10 gün kendine gelemiyorlar. Ama burada yaşayan bu insanlar 1,5 yıldır aynı psikolojide yaşamaya devam ediyor. %90'ın da zaten psikoloji yok. O çok travmatik bir durum. Sıkıntılı bir durum. Belki zaten. ömürlük bir travma. Unutulmaz anılarım var falan Aynen. diyorlar ya. Çocukluk arkadaşlarımızı, hayatımızdaki insanlarımızı, komşularımızı, anılarımız olan insanların cenazelerine ya paramparça ya tanınmaz şekilde ya da böyle gözle bakılmayacak pozisyonda ellerimizle çıkartıp gömdüğümüz günler oldu. O sahneler, yani bir erkeğe sorarlar işte böyle unutulmaz anın ne, işte askerlik anısı falan filan girer. Ne askerlik anısı bıraktı, ne çocukluk, ne başka bir şey. 6 Şubat ömür boyu kalıcı bir yara oldu bu memlekete. Kesinlikle ve kesinlikle unutulmaz bir acı. Bana bunu unutturabilecek başka bir şey olamaz çünkü sarsıntı başladığı an kendini mi düşüneceksin, aileni mi düşüneceksin? Hiçbir şey yapamıyorsun. O kadar şiddetli bir sallanıyor ki bina böyle yatıp kalkıyor falan. Kız kardeşim işte Nuri deprem oluyor gelemesini falan söyleyene kadar gardırobun altında kaldı. Omzu kırıldı, parmağı kırıldı. Onu mu kurtarmaya çalışacaksın? Babamın başı yarıldı. Ona mı koşacaksın? Ne yapacağını şaşırıyorsun. O an çaresizsin. Bu şehre sizin gibi çekim yapan insanlar, ünlüler olsun ve buraya gelsinler ya. Burada buna ihtiyacımız var. Bak, burada seni görmek güzel. Teşekkür ederim. Seni de Bunu görmek kalben güzel. söylüyorum yani. Sizin gibi insanları burada görmek güzel. Neden güzel? Yalnız kalmadığımızı, sizin gibi göz önünde olan insanların da burayı düşündüğü, bu bize motive ediyor. Gerçekten burada ne varsa onu görmek istedik ve onu göstermek istedik. Çünkü burada böyle bir şey var ya şu an. 1,5 yıl geçti depremin üzerinden, 6 Şubat'ın üzerinden ve buralı olarak yaşadıklarınızı anlatıyorsunuz. Bu çok değerli bizim için. Hepimiz Türk bayrağının altında yaşıyoruz ama şu an bu bayrağın altında yaşayıp gerçekten bir an önce evine geçmek için bekleyen binlerce insan var. O binlerce insanların içinde biz de varız yani. Birincisi biz depremde şükretmeyi de öğrendik bu arada. Eskiden 120 metre, 130 metre biraz daha büyüsün diye şey yapardık. Şimdi diyoruz 100 metre olsun da Allah için evimize geçelim yani. O pozisyona geldi artık burada Hataylılar olarak. Yeter ki bir ev olsun, bir barınak olsun. Şimdi ev başka bir şey. Şimdi prefabrikte kalmakla evde kalmak başka bir şey. Hani bunu yaşamadan bilemez insan ama 2 yıl uzun bir süre. Konuştuklarım, Evet. bütün şehrin konuşmak istedikleri aslında. Hepimiz bekliyoruz burada. Sizin bu çekimleri yapmanız bir şeyleri belki teşvik edici olur. Birilerine sesimizi daha iyi duyurmamıza sebep olursunuz. Sizi gördüğümüz için biz bu yüzden mutluyuz. Bir an önce yapılan çalışmalar hızlandırılsın. Normal insanlar gibi evde yaşamak istiyoruz. Önce çok teşekkür ederim. Rica ederim. Sonra da umarım en kısa zamanda İnşallah. yani buralar tamamen düzelir. Eski İnşallah. hayatınıza en kısa zamanda İnşallah. kavuşursunuz. Şimdi Antakyalı depremzede bir dostumuz evini açmak istedi bize. Kendisinin depremden sonra yaptığı prefabrik evi ziyaret edeceğiz ve Antakya'da insanlar depremden sonra genel olarak nasıl yaşıyor bunu göreceğiz. Barış selamlar. Hoş geldin Mert. Hoş bulduk. Ali sen de hoş geldin. Nasılsın? Elinize sağlık. İyiyim. Sen nasılsın? İyiyiz biz de teşekkür ederiz yani evini Rica açtın. ederim. Her zaman. Antakya'da her zaman bir eviniz var. Bugün biraz hassas bir Evet. konu üzerindeyiz. O yüzden çok fazla da sıkmak istemiyorum. Bu arada biz buraya depremden sonra geçtik zaten. Mevcuttaki olan evlerimiz yıkıldı. Zor bir şekilde çıktık oralardan. Şu anda prefabrik dediğimiz yapıda güvenlik zabiti olmayan bir ev. Konteyner şeklinde mi Yok evler konteyner yoksa? değil, tamamen prefabrik. Tamam prefabrik bir Aha. ev. Kendiniz yaptınız. Şurası evet kendimiz yaptık. Aha. Çünkü gerçekten insanlar burada artık betonarmede kalmaya cesaret edemiyor. Ya biz de o yıkımı çok şiddetli hissettiğimiz için böyle evlerde çocuklarımızla daha güvenli hissediyoruz. Evet. Yani işte hayatta daha tutunmaya çalışıyoruz bu şekilde. Oğlan mı? Benim oğlan Adı ikizlerin bir tanesi Baran. Önden gidiyor, Diğerini de bizi göreceğiz götürüyor. şimdi. Evet o rehberimiz olsun. Rehberimiz merhabalar. Ev burası. Evet ev burası. Konteynerde abim kalıyor zaten. Alt katta annemlerle ablalarım kalıyor. Üst Evet. katta da ben çocuklarım eşim. Ha, bu şekilde Müsait yapabildik. değilse bu Biz arada buraya- şey Yo, yo, yapmayalım hiç. müsait. Burada da bir kangalımız var galiba. Evet. Yavru bir kangalımız var. Burada çok fazla artık yağmalanmalar, hırsızlıklar var. Öyle Dışarıdan mi? da içeriden de maalesef. Hırsızlık oluyor güvenilmez. Oluyor. Siz yaşadınız mı peki? Yaşadık tabii ki. Yani çok sık karşılaşıyoruz. Deprem Biz günü mü, komşularımız- depremden sonra Yok şu mı? ana kadar devam ediyor. Hala devam ediyor Evet mu? evet. Bu yüzden insanlar ya köpek alıyor, bir şekilde güvenliğini sağlamaya çalışıyorlar. Siz o yüzden mi aldınız? Evet biz o yüzden aldık. Ya, sevdiğimiz için de aldık ama Evet. güvende de hissettiriyor. Sizi uyarabiliyor bakın birileri geldi diye.
İşte şimdi sizi yabancı gördüğü için böyle havladı zaten. Evet, evet, doğrudur. Gelin. Konteyneri de herhalde Biz yine depremden sonra yaptınız değil mi? konteyneri evet bize AFAD verdi sağ AFAD mı olsunlar. verdi? Hı hı, AFAD verdi çünkü başta ev yoktu. Hı hı. Bu arada Biz hiç burayı. bilmediğim için soruyorum. Yani Aha. Hatay'a da depremden sonra hiç gelme fırsatım olmadı. Evet. Biz buna bireysel olarak başvuru yaptık. Babam enkazda kaldığı için Çok sağ geçmiş olsunlar, olsun, çok teşekkür geçmiş ederiz. olsun. Sağ olsunlar onlar çok yardımcı oldu. Bireysel olarak verdiler. İlk etapta burada kaldık, daha sonra eve geçtik. Depremden İlk hemen burada sonra kaldık. aslında Evet, burada evet. AFAD'ın Evi çok konteynerinde çabuk kalmışsınız. yapamadık çünkü. Evet. Merhabalar, hoş bulduk. Merhabalar, iyisiniz inşallah. İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Hadi. Çok geçmiş olsun öncelikle. Teşekkür ederim, çok sağ ol. Buyurun tutabilirsiniz. Anne Teşekkür şeyin ederiz, anahtarını sağ olun. versene bana. Tamam. Konteynerin. Ben geldim. Efendim oğlum. Görüşürüz. Gel bay bay yap Mert abiye. Aldım, teşekkür ederiz. Vallahi Şöyle sade önemli- içeriz önemli ya bir- ama zahmet olmasın size. Hoş bulduk. Tabii. Bak kapının üstünde Tabii, şöyle tabii. bir etiket var. Muhtemelen kapı belki de Japon yapımı. Ya benim anladığım kadarıyla. Çin yapımı mı kapılar? Konteyner Çin yapılmıyor. Ha, konteyner Çin yapımı. Evet, evet. Depremden sonra AFAD'dan da bu şekilde Konteynerler verildi. Ha, bir biz sürü babamın, konteyner kent var galiba değil mi? tabii bir sürü konteyner kenti var. Bireysel olarak yararlanmak isteyenler yararlandı. Özellikle de işte sağlık açısından zarar görenler, enkazda kalanlara bireysel isteyenlere bireyseller verildi. Biz bireysel olarak başvuru yaptık. Galiba yurt dışından da bazı yardımlarla böyle ortaklaşa. Çünkü Evet, biz evet. yolda gelirken mesela şeyi gördüm. Katar, Türkiye Tabii Katar var, birlikte Japonya var, çalıştığı bir Küveyt var. konteyner kent gördüm. Doğrudur. Suudi Arabistan var. Gelirken Tayvan kamyonu görmüştük bir de. Dediğim gibi çeşitli ülkelerden Evet. birçok konteyner geldi. Zaten gördüğünüz gibi birçok yerde konteyner kentler kuruldu. Bu da çeşitli ülkeler tarafından sağlandı. Evet. Bir de müsaade varsa içeri Tabii. görme şansımız var Tabii mı ya? tabii. Kapıyı açalım. Yani böylece bir konteyner örneği de görmüş oluruz. Evet. Bireysel konteyner. Ayakkabıları çıkaralım. Burada mutfak var. İçeride tuvalet var. Yatak Aynen. Bir koymuşsunuz. oda daha var. Klima yaptınız buraya. Evet. Bunları biz Peki yaptık. içinde ne geliyor ilk? İlk etaplarda çoğu eşyalı geldi. Tam bir yaşam konteyneriydi. Ha, bayağı yani yaşanabilecek bir Evet şekilde ama geldi. ikinci, üçüncü aşamalarda biz mesela boş olarak aldık. Aha. Biz kendimiz doldurduk içini. Aynen. Bir tek mutfak dolabımız vardı içinde. Aha, Gerisini biz yaptık. 21 metrekare zaten. Şu aşamada bile sıra sıra depremler olduğu için insanlar gerçekten normal binalara girmeye cesaret edemiyor. Birçok insanın hala mevcutta evleri olmasına rağmen konteynerları tercih ediyorlar. Ya çünkü insan böyle bir depremi yaşadıktan sonra bir apartman dairesine 4-5 katlı bir dairede kalması biraz zor olabilir. Kesinlikle mental öyle. açıdan. Kesinlikle öyle. Birçok insanın şu an mevcutta evi var dediğim gibi. Ona rağmen konteyner kentler daha güvenli geliyor. Evet. Yani şahsen ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Yakın bir zamanda bir betonarmede ya da yüksek binada oturmayı asla tercih etmem. Çok daha lüks, çok daha geniş bir apartman dairesi bile olsa Evet. betonarme O şartlarda 8 yaşıyorduk katlı zaten bir biz. binada Evet, yaşamayı o tercih şartlarda etmezsin. biz yaşıyorduk ama şu anda hiç cazip gelmiyor. Güvenli de gelmiyor. Alıştık aslında ya. Değil mi? Yani deprem bize bunu gerçekten öğretti. Bu şekilde aslında yaşamak bu süreçte daha güvenli. Çünkü yani ne olacağı belli değil. Evet. Aslında buradan örnek alınarak, buradan yola çıkarak, buna örnek demek de doğru mudur bilmiyorum. Kelimelerimi de seçmeye çalışıyorum ama Hatay depreminden yola çıkarak, yaşananlardan ders alarak aslında diğer tüm şehirlerimizden de bir ders çıkarılması gerekiyor. Bunu zaten sadece Hatay'da yaşamadı. Birçok ilimiz Aynen, yaşadı aynen. bölgedeki ve yaşayabilecek olan, fay hattında olan sürekli uzmanların bahsettiği şehirlerimiz de var. Bu şehirlerin çok ders çıkarması gerekiyor bence buradan. %100 katılıyorum. Hatay çok çok canlı bir örnek. Yani buraya gelip insanların ne yaşadığını çok kolay bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. Bunu sadece devletten de beklememek lazım. Şu aşamada insanların daha fazla bilinçli davranıp gerçekten hangi evlerde yaşayıp yaşamayacağına doğru bir şekilde karar vermeleri lazım. Bundan sonraki aşamada biz Hatay olarak bundan ders çıkardığımıza inanıyorum. İstanbul, İzmir. Anne 2 dakika müsaade. Teşekkür ederiz. Şimdi geliyoruz. Bekletmeyelim. Sadece Hatay'la kalmayarak İzmir, İstanbul gibi bir sürü şehrimizin de bundan ders çıkarması Tabii, gerekiyor. tabii. Artık yapılacak olan yeni konutların, inşaatların kesinlikle buna uygun yapılması Evet. gerekiyor. Çünkü siz yaşadınız. Evet. Ben yaşamayan biri olarak ne kadar dinlesem de ne kadar üzülsem de yaşamayan kesinlikle Evet. sizin yaşadığınızı Kesinlikle. anlamaz. Ben buna eminim Maalesef yani. ki öyle. Buradaki depremin sadece Hatay'ı değil, bütün Türkiye'yi etkilediğini biliyoruz. Ekonomik yönden olsun, psikolojik açıdan olsun. Bu insanlarda çok ciddi bir korku yarattı. Benim için çok vurucu bir cümle oldu. Şu anda 4-5 katlı bir apartmanın çok lüks ve çok daha geniş bir dairesinde yaşamaya tercih ederim dedin. Tabii, Buradaki tabii. AFAD'ın Kesinlikle verdiği öyle. bu konteynere. Hiç şüphesiz. Çünkü bu sana güven veriyor. Hiç Şu anda şüphesiz. ikinci bir kata bile çıkmak istemiyorsun. Evet hiç Böyle şüphesiz öyle. Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yani
çiçek yanınızda olsun. İsminiz Olur. neydi? Nezihe Hanım. Nevziye Hanım. Mert benim de. Memnun oldum. Ben de memnun oldum, sağ olun. Bir de çiçeğimiz var burada. Evet, çiçeğiniz var. Çiçek bile çok şey anlatıyor burada. Çiçekler diyor size hoş geldiniz. Bize hoş geldiniz mi diyor çiçekler. Evet. Hoş bulduk. Hoş bulduk, sağ olun. Hoş geldiniz. Komşular da var galiba. Hasarsız görüyorum. Yani Evet. bu yeni bir ev değil, bu Üstelik de eski. yeni bir ev değil. Yani minimum aldığım bilgiye göre 25-30 yıllık bir bina. Ona rağmen az hasar dahi almadı. Hakkıyla şey yok. yapılan bir ev çünkü. Burada gerçekten bazı müteahhitler yan yana apartmanlarda bile bir apartman tamamen ayaktayken bir apartman tamamen toz olabiliyordu. Onlarcası var böyle. Herkes hakkıyla işini yapmadı. O zaman bu Hakkıyla da biraz- yapana da zaten minnettarız. Nasıl yapıldığı ile ilgili oldu. Tabii. Tabii ki depremin büyüklüğünü burada tartışmaya bile gerek yok ama deprem bu kadar büyük olmasına rağmen hala yanımızda gördüğümüz böyle bir apartman ayakta ve az hasarlı bile değilse ve çok eskiyse ve bunun yanında birçok apartman çok lüks diye satılan Evet tabii. elit apartmanlar Aynen yıkıldıysa 3-4 saniye içinde hatta değil mi? Rönesans'tan mesela Ekinci yolunda Antakya'nın değil Hatay'ın en pahalı, en elit evlerine sahipti. Futbolcuların, avukatların, doktorların satın alıp kaldığı bir yapıydı. Aldığımız duyumlar çok kesin ve net olmakla birlikte 5-6 saniyede tamamen yıkılan bir yapıydı. İlgili mühendis zaten gereken cezayı aldı. Bu bizi bir nevi acımızı azaltmakla beraber sonuç itibariyle insanlar burada çok ciddi kayıplar yaşadı. Sizde herhangi bir Çekirdek ailede kaybımız yok çok şükür. Babam bir felç olayı geçirdi. geçmiş olsun. Tedavisi devam ediyor. İyiye gidecek inşallah. Yani yakınlarımızda tabii ki kayıplarımız çok. Geçmiş olsun. Çok fazla da sormak istemiyorum. Yok estağfurullah böyle Mert. bunları Zaten da. daha önce biz konuştuğumuzda dediğin gibi Hatay'a gelip gerçekten burayla ilgili tamamen halktan bilgi alıp paylaşmak istediğini söylediğinde Evet. biz buna çok sevindik. Çünkü gerçekten buranın 2 yıla yakın bir süreç olacak ama burada her gün küçük çocuklar tarafından bile deprem konuşuluyor. Unutulmaması da lazım. Gelecekteki neslin bile bu bilinçle yaşaması gerekiyor. Evet. Yani size de ayrıca teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ya biz sana teşekkür ederiz. Eyvallah. Böyle evini açtın. Estağfurullah her zaman. Her Antakyalı gibi biz de misafirperveriz. Şimdi hem az önce bahsettiğimiz o 4-5 saniyede yıkılan ve çok pahalıya satılan belki de Antakya'nın en elit binalarından birkaçını Bence en göreceğiz elitiydi. yani, değil mi? Göründüğü kadar en eliti kendisiydi zaten. Şimdi oraya doğru geçiyoruz. Evet. Bu çiçeği de zaten videonun başında Evet. O da binalarda da resmedilmiş şekilde gördünüz. Merhaba Filiz teyze. Merhabalar. Biz Rönesans'ın bulunduğu bölgeye geldik. Birazdan Rönesans'a ulaşacağız. Bu binalar ayaktayken Hatay'ın en pahalı evleri 5-6 saniye içinde Ha, nasıl bunlar yıkıldı? yıkılmayanlar değil mi? Bunlar yıkılmayanlar. Sol tarafımız yıkım burayı mı? çekebilirsin. Evet, buralar yıkım. Molozlar hep Tabii. yıkımdan değil mi? Molozlar. Evet. Bazı yapılar ayaktayken çok yakın yapılar bu kadar kolay bir şekilde nasıl yıkıldı diye sorgulamak lazım. Bak sol tarafta mesela bazıları tamamen yerle bir olmuşken Evet. bazıları ayakta, yakındakiler tabii ayakta. hasarlı. Onlar da muhtemelen Evet. yıkılacaktır da. Şuraya bakar mısın? Köşeden bir cennet dediği yapı 5 saniye, 6 saniye içinde yerle bir oldu. Buraya deprem gününde de geldik. Burada yıkımla beraber yangın da vardı. Terlikler Mesela falan benim- hala tabii, insanların tabii. günlük İnan- eşyaları yerde ve İnan bak kişisel eşyaları bunlar. evet ve bak mesela duvara baktığımızda hayatını yitirmiş olan kişilerin orada isimleri, soy isimleri. Şurada solda abla gel artık yazıyor. Annem bekliyor yazıyor. Bak bizim çiçekten. Ali bu arada burada depremden dolayı birçok insan bulunamadı. Verilen sayı 83 diye biliyorum. 83 insanın canına hiçbir şekilde ulaşılamadı. Kayıp listeler arasında hala şu ana kadar da Kaç kayıp var peki? ölü 1200 sayısı sadece Rönesans'ta 83 kişi kayboldu. Yani şuralara bakarsan zaten bulmak da çok kolay değil. Yanındaki binaları da yıktı. O zor çok ciddi şey bir ya. travma oldu çok zaten. Zor bir şey ya. Geride Yani kalanlar. aslında ayakta kalan binaları da yıktı. Evet. Çünkü yan yattı. İşte bu yaptıkları
elit dedikleri, milyonlara sattıkları yapıların üzerinde bulunduğu şu bölgeye cennet köşesi demişler. Şu anda görüyorsunuz halini. Ve arkada gördüğünüz sağlam binalardaysa şu an hala insanlar yaşıyor. O binalar da depremden sonra yapılan binalar değil. Onlar da depremden Tabii önce. çok da mütevazi fiyatlara satılan binalardı. Yazık ya. Maalesef. Harbiden yazık ya. Ve gerçekten bu ülkeyi birçok alanda çok hizmetler edebilecek insanları kaybettik burada. Evet. Yani şuraya baktığımda tüylerim diken diken oluyor. Maalesef hepimizin. Burada insanlar Mert günlerce, hatta aylarca yakınlarını bekledi. Özellikle kayıplar. Belki de bir yerden çıkarlar diye. Ölü haliyle bile o umutla en azından son bir defa görelim diye insanlar burada umutla bekledi. Kayıplar hala zaten bulunamadı. Hani istemsizce parçalanarak toplandıkları, belki de yangında yandıkları ama yoklar. Hiç bulunamadı. Yok Hala hiç bilinmiyor. Hala yoklar. Yani ruhu şad olsun, bunların arasında benim çocukluk arkadaşım Necati de vardı. Kızı ve eşiyle beraber. Onlara dair hiçbir şey bulmadık. Yani hastaneleri aradık, kayıp mezarlığına gittik, defalarca DNA için hastanelere gittik. Hiçbir şekilde izlerine rastlayamadık. Yangında tamamen yok olduğu tahmin ediliyor. Ya o şekilde maalesef. Yani defalarca söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Tüm ülkemize tekrar tekrar geçmiş olsun. Abi şimdi geldiğimiz yerde TOKİ'nin yaptığı evet. binalar değil mi? İlk yapılar bunlar zaten. Devamı da var. Başta kolayla verildi. Daha sonra yeterli sayıya kavuştuktan sonra zaten hak sahibi olan herkese verilecek. Güzel görünüyor bu arada. Evet, bence de çok yüksek değil. Evet. Burası zaten dağlık bir alan, daha güvenli bir alan. Yumuşak zemin değil. Sen bir Antakyalı olarak burası nasıl bir yer mesela bunların yapılması için? Bence çok uygun. Burada önemli olan artık bunların çok hızlı bir şekilde bitirilip insanlara bir an önce teslim edilmesi. İnsanların önemli bir kısmı hala konteyner kentlerde yaşıyor. Bunların içinde 4 kişilik, 5 kişilik, 6-7 kişilik aileler de var. Bu da yeterli değil tabii ki. Evet. Umarım tüm Antakya kurtulur bu. Umarım Mert ya. Umarım. En kısa zamanda hazır olur içleri, dışları, her şeyi ve insanlar da buraya geçer ve umarım. En azından bu kış dediğim gibi güzel Mert, yani atlatılır insanlar gerçekten buraya geçtikten sonra bir nebze hayatları daha bir düzene girecek. Evet. Yani bir tık daha mutlu olacaklar. Çünkü konteyner kentlerde bir yere kadar. Yani gerçek anlamda bir yaşam alanı olamaz zaten. Evet. Bu binalar bildiğim kadarıyla çok sağlam yapılıyor. Evet, çok sağlam. İşin uzmanı değilim ama TOKİ'de de Antakya'da yıkım olmadı. O çok güzel bir şeydi zaten. Kayıp vermedi TOKİ. Az önce bahsettiğimiz bazı elit ve çok pahalıya satılan binalar yıkılırken 3-5 saniyede TOKİ'nin binaları sağlamdı yani. Evet, hiç kayıp vermedi. Ve umarım ileride bir an önce de insanlar evlerine kavuşur. Umarım. En kısa zamanda. Her zaman dediğimiz bir şey vardır ya, bina öldürür diye. Sağlam yapılırsa aslında insanların çok kolay bir şekilde depremde ölmeyeceğini görebiliyoruz. İnşallah bundan sonra bütün binalar standartlarında yapılır da. Türkiye genelinde işte bir ders çıkarmak lazım. Çünkü gerçekten neredeyse artık Türkiye'nin çok büyük bir kısmında deprem tehlikesi var. Bu arada camları kapatıyorum. Gerçekten ciddi bir toz var Antakya genelinde. Her yer şantiye olduğu için. Siz zaten genelde arabalarda falan açmıyorsunuz değil mi camları? Açamıyoruz tabii ki. Lastiği patlatmayalım da. Çünkü Antakya'da galiba o çok yaygın. Herkes çok sürekli yaygın. lastik patlatıyormuş. Evet öyle. Şu anda en iyi çalışan sektörlerden bir tanesi de otolastikçiler. Öyle mi? Evet. Bugün sıcakta çok fazla yürüdük. Bayağı da yorulduk. Antakya'dan çıkmadan önce bir yerde kalalım dedik. Şimdi böyle bir yere geldik biz. Tiny House burası. Harika bir konsept yapmışlar. Ben size özellikle bu konsepti göstermek istiyorum. Bu videoda zaten tahmin edebilirsiniz reklamın R'si yok. Göstermekteki amacımsa burada bu tarz tiny house'ların yayılması gerekiyor bence. Belki başka şehirlerde, başka ülkelerde güvenlik demek, belki bir güvenliğin dışarıda oturması ve sizin fiziksel güvenliğinizi sağlaması demek anlamına gelebilir. Ama şu anda Antakya'da, Hatay'da, daha doğrusu bu bölgede güvenlik dediğimizde insanların aklına gelen ilk şey deprem oluyor. Çünkü insanlar gerçekten çok travmatik bir olay yaşadı ve bunu üzerlerinden atmaları gerçekten çok uzun yıllar alabilir. Belki de geçmesi çok zor olabilir. Biz bile şehir dışından geldiğimizde aklınızdaki ilk soru işareti deprem olabilir. Ya olursa 2-3 katlı, 4 katlı yerlerde bile kalmaya korkabilirsiniz ve bu da çok doğaldır şu anki koşullarda. Biz de buraya geldiğimizde açıkçası haliyle böyle bir tedirginlik yaşamadık diyemem. O yüzden böyle bir yer keşfettik. Dediğim gibi bu bir reklam değil, sadece
Böyle yerler de var Hatay'da, Antakya'da. Bunu bilin istiyorum. Gelmeye korkmanızı gerektirecek bir durum yok. Buraya gelebilirsiniz ve böyle yerlerde kalabilirsiniz. Burayı göstermemin amacı da bu tarz işletmelerin, bu tarz otellerin kesinlikle yayılması lazım bu bölgede. Bu olmadığı sürece çok profesyonel ekipler bile buraya gelmeye çekinebiliyor. Bunlara futbol takımları bile eklenebilir. O yüzden böyle yerlerde hizmetinizde olduğunu varsayarsanız çok rahat bir şekilde kalabilirsiniz. Bir deprem korkusu da yaşamazsınız. Deprem olsa bile en fazla yatak sallanır. Belki uykunuzu bile bölmez. O yüzden bunların sayısının kesinlikle artması gerekiyor bu Hatay'da en azından. Odanın içini bile göstermeye gerek yok. Amaç burada bu tarz yerlerinde şu anda Antakya'da başladığını size göstermek ve bunların da yayılmasına bu video biraz teşvik olur. Çünkü turistlerin gelmesini sağlamak ve burayı olabildiğince çabuk şekilde kalkındırmak. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ayrıca bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Çünkü bugün bu videoda işlediğimiz konu biraz hassas bir konu ve bizim için de çok farklı bir konu oldu açıkçası. Umarım kimsenin kalbini kırmadan, sürçülisan etmeden tamamen gördüğümüzü gösterdiğimiz bir video oldu. 6 Şubat'ta yaşanan bu depremin üzerinden 1,5 yıl kadar geçti ve bugün şehir Antakya, daha doğrusu videoda gösterdiğimiz gibiydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın.